golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd tyrd, llwydda ynom ni, dy fwriadau di dogoniant ac yna, mi ganwn ni, sefwch ar eich traed, dewch bobl Crist, cyfododd ef, canwn fawl i'n brenin byw. Chwn ni godi i ganu.
stori di yn rhyfeddu am gyfoeth dy ras i ni yn Iesu Grist. Da ni'n mynd heiddi dim byd, ond eto mae'r arglwydd Iesu wedi gwneud y cyfan drosom ni, yn drysor i ni. Helpa ni, nid yn unig i ddeall hynny, ond arglwydd helpa ni brofi y cariad hwnnw i'n cynnal ni, i'n nerthu ni ac i'n sancteiddio ni. Gna dy waith rwan, clod i enw Iesu. Amen. Da ni am droi at un o ddamhegion, wel, 2 ddameg gan Iesu Grist bore yma. A mae delyth am ddod ymlaen i ddarllen i ni o yr Efengyl yn ôl Marc a phennod 4. Diolch. Wedi neidio gynnau. Ond Marc, pennod 4, adnodau 26 i 34. A dwi'n mynd i fod yn darllen o Bible.net. Dywedodd Iesu wedyn, dyma i chi ddarlun arall o deyrnasiad Duw. Fel mae ffermwr yn hau had ar y tir. Mae'r wythnos yn mynd heibio, a'r dyn yn cysgu'r nos ac yn codi'r bore. Mae'r had gafodd ei hau yn egino ac yn dechrau tyfu heb i'r dyn wneud dim mwy. Mae'r cnwd yn tyfu o'r pridd ohono'i hun, gwelltyn yn gyntaf, wedyn y dywysen, a'r hadau yn y dywysen ar ôl hynny. Pan mae'r cnwd o wenydd wedi aeddfedu, mae'r ffarmwr yn ei dorri gyda'i gryman am fod y cynheuaf yn barod. Gofynodd wedyn, sut mae disgrifio teyrnasiad Duw? Pa ddarlun arall allwn ni ei ddefnyddio? Mae fel hedyn mwstard yn cael ei blannu yn y pridd. Mai dyma'r hedyn lleiau un, mae'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'r adar yn gallu nythu a chysgodi yn ei ganghennau. Roedd Iesu'n defnyddio llawer o straeon fel hyn i rannu ei neges. Cymaint ag y gallen nhw ei ddeall. Doedd e'n dweud dim heb ddefnyddio stori fel darlun. Ond yna roedd e'n esbonio'r cwbl i'w ddisgyblion pan oedd ar ei ben ei hun gyda nhw. Diolch yn fawr iawn. Blant, ydych chi'n dod ymlaen? Iawn. Dwi eisiau gwybod be di'ch hoff bwnc chi yn yr ysgol. Cynan? Mathemateg. Go iawn. O'n i'n mynd i ddod at hwnna gan feddwl bod chi'n mynd i ddweud llwyth o bethau eraill gyntaf. Da ni'n mynd i ddod gei di helpu fi hefo be dwi eisiau dweud bore yma. Ti'n hoffi be? O, crefft, gwneud pethau da. Mae'r corff? Ie? Daniel? Gwaith y cyrriadur, y Chromebook, ie. Genod? Be di hoff beth chi'n neud yn yr ysgol? Llia? Canu? Beca? Be di hoff beth chi'n neud yn yr ysgol? Watch a iPad, ie. Be di hoff beth chi, Elain? Mynd tu allan i chwarae. Wel, rwan, dwi'n mynd i roed y cyfla i chi i fod yn athro mathemateg. Iawn? Dwi'n mynd i ddangos sym i chi ar y sgrin. Di ddim yn sym ofnadwy o anodd na di. A dwi'n mynd i ofyn i chi be di'r atab, ond dwi eisiau i chi feddwl hefo fi, petai chi'n dysgu plant bach sut mae gwneud syms am y tro cyntaf, sut fysa chi'n mynd ati i ddysgu y sym yna, da chi'n meddwl? Ac mwyn eich helpu chi, dwi'n mynd i gynnig rhywbeth, iawn? Dwi eisiau chi smalio bod chi'n athro neu'n athrawes, wan. Dwi'n mynd i gynnig ffrwytha i chi. Oce. Dwi eisiau chi feddwl wan, fel athro neu athrawes, yn dysgu plant bach sut mae gwneud y sym yna. Sut fysa chi'n ei wneud o hefo 3 ffrwyth?
A, cwestiwn arall, ydych chi eisiau dod ymlaen a dysgu'r gynulleidfa sut fysa chi'n neud o fel athro neu athrawes? Ia, Elen? Oce, ta? Iawn, dangos i ni sut wyt ti'n dysgu y sym yna iddyn nhw. Iawn? Ia, wel, dangos i bawb wan. Be sgyn ti fanna? Mae gen ti 1, 2, 3 ffrwyth. Ac felly y sym da ni eisiau gwneud ydy, ti eisiau be? Tynnu... O! Tynnu 2, felly, na ni guddio hynna. Dangos. A faint sy'n ar ôl? Ac felly y sym ydy 3, tynnu 2 yn gwneud... A be di'r ateb cywir? Dwi wedi rhoid yr ateb cywir i fyny? Na. Dangos pa mor wael dwi'n mas. Gwych, diolch yn fawr iawn. Ond dyna beth da ni'n neud, de. Da ni yn defnyddio pethau da ni'n gallu weld, neu ella bysach chi'n gallu gwneud yr un sym hefo pres, tynnu 2 a mae yna 1 ar ôl, a dyna sut da ni gyd yn cychwyn dysgu pethau, de. Be da ni newydd glywed yn y darlleniad ydy Iesu Grist yn defnyddio, nid o'r enna, ond yn defnyddio pethau oedd pobl o'i gwmpas o'n gallu weld ac yn gallu dychmygu, o ia, dwi'n dall be mae o'n drio ddeud rwan. Ac y peth arbennig oedd Iesu yn sôn amdano fo oedd hada, ynde. Ac o'na 2 ddameg bach nath Iesu ddefnyddio. Un yn deud am y ffarmwr yn plannu hedyn, a wedyn mae o'n gadael yr hedyn a mae'r hedyn yn tyfu. Byddwn ni'n edrych ar hwnna nes ymlaen yn y Gwasanaeth. Ac yna, yr ail ddameg, lle mae o'n sôn am hedyn mwstard. Os na rwy'n ohonych chi oedd wedi bita mwstard? Yn yr ysgol? Diolch neis? Ynddi? Ti'n licio mwstard? Mae hedyn mwstard, de? Na i ddangos y llun i chi wan. O, sori. O'na lun? A, na fo. Chi'n gweld y llun yna ar y dde? Mae'n handi bod bus person yna hefyd, dydy. Sbiwch pa mor ofnadwy o fach ydy'r hedyn yna. A dyna di'r pwynt mae Iesu Grist yn neud. Mi fysa pobl yng nghyfnod Iesu Grist yn gwybod bod hedyn mwstad yn fach, fach, fach. A mae Iesu yn deud, mae'r hedyn mwstad yn cychwyn yn fach, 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 ac yna mae'r planhigyn, pan mae wedi tyfu, yn fawr ac yn llydan ac yn tyfu ym mhob man. Ac oedden nhw'n deud bod mwstad yn rhywbeth ofnadwy o anodd i gael gwarad ono fo, munud oedd wedi tyfu'n fawr. Ac felly, y pwynt mae Iesu Grist yn neud ydy, dwi'n defnyddio'r pethau yma, da chi'n gallu gweld a meddwl amdanyn nhw, i ddysgu rhywbeth am sut mae Duw yn gweithio yn ei deyrnas o. A mae hwnna'n wers bwysig i ni. Pan mae Duw yn cychwyn gwneud ei waith, mae'n gallu edrych yn rhywbeth bach, bach, bach. Ella bod chi yn meddwl, wel, da ni'n cael stori Beibl, di hwnna'n rhywbeth mawr, neu da ni'n dod i ysgol Sul, bath bach ydi o. Ond mae Duw yn gallu defnyddio pethau bach, ac dros amser, mae gwaith Duw yn gallu tyfu a tyfu a tyfu, fel bod straeon bach, ella da chi wedi glywed y choed chi, yn gallu cael ei defnyddio gan Dduw mwyn i chi garu Duw a credu'n Iesu Grist, a mae gwaith Duw yn mynd yn fwy ac yn fwy. A da ni'n gweld hynny yn Iesu Grist ei hun, yndydyn? Sut nath Iesu Grist ddod i'r byd? Fel be? Babi? Babi mawr? Babi normal, de? Babi bach? Wan, oedd pwy oedd o ddim fel chi a fi, achos oedd o'n fabi arbennig, ond eto oedd o'n edrach, yr un fath o chi a fi, yn fabi bach. Ond, o'r cychwyn digon syml yna, mae Duw wedi gwneud gwaith rhyfeddol, achos nath Iesu dyfu fod yn ddyn, ac wrth iddo fo farw ar y groes ac atgyfodi, mae o wedi dod yn achubwr, yn dydi? Mae wedi gwneud y gwaith mwyn i chi a fi allu dod yn ffrindiau hefo fo, a gallu cael bywyd am byth efo Duw, rhywbeth enfawr. Ac felly mae'r darlun, na ni weld yr adnod i fyny, mae'r darlun o hedyn mwstad yn dangos i ni sut mae Duw ar waith. Sut mae disgrifio teyrnasiad Duw? Pa ddarlun arall allwn ni ddefnyddio? Mae fel hedyn mwstad yn cael ei blannu yn y pridd, mai dyma'r hedyn lleiaun, mae'n tyfu i fod y planhigyn mwyaf yn yr ardd. Mae'r adar yn gallu nythu a chysgodi yn ei ganghennau. Duw ar waith o gychwyn bach yn gwneud gwaith enfawr yn y pen draw. A dyna pam da ni'n gallu trystio yn yw, hyd yn oed os da ni'n teimlo fach, a bod ni'n cweit yn dallt
be di pwynt y pethau da ni'n neud ar hyn o bryd. Da ni'n trystio yn yr arglwydd. Diolch i chi. Unrhyw gwestiynau? Na? Gwych. Gewch chi fynd yn ôl ista, a wedyn da ni'n mynd i ganu, ac yn ystod y gan gewch chi fynd i'r ysgol Sul, ie? Diolch i chi. Mynd? Da ni'n mynd i ganu am Dduw yn rhoi di addewid i fod o hefo ni, yn wir bod o'n mynd o'n blaen ni. O'n blaen, mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb o'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn byth. Hyd lwybrau dan gysgodion, nid ofnwn am yfory, ar hyd bob cam ffyddlondeb i o'r fydd yn llewyrch ar ein ffordd. Diolch gwahaniaeth be di'r amgylchiadau da ni yn nhw ar hyn o bryd. Mae addewid Duw yn gadar. Mae ffyddlondeb o yn mynd i fod i ni heddiw ac am bob dydd, bob amgylchiad. Ac mi wnawn ni godi i'w foli fo am hynny. Dwch ni godi i ganu fo'n gilydd. Dwch ni weddio fo'n gilydd. Ein tad yn y nefoedd, da ni yn rhyfeddu am yr addewid yna da ni newydd ganu amdano fo. Y byddi di'n mynd o'n blaena ni. Y byddi di yn gwarchod, yn harbad ni. A bod ni'n gwybod hynny oherwydd da ddewid di, ond oherwydd be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosom ni'n barod. Pan oedden ni dal yn elynion, i fod o wedi mynd i'r groes drosom ni. Wedi talu'r pris yn llawn yn mwyn ni. Ac yna wedi concro marwolaeth. Ac arglwydd, da ni yn gweddio y bydd y gwirioneddau yma
ar waith yn bywydau ni, nid yn unig rwan pan da ni'n daddoli di, ond arglwydd bob dydd, bob sefyllfa lle da ni'n teimlo ymosodiadau yn dod o gelwydd yr un drwg. Pa mae amgylchiadau, cysgodion di yna yn gwneud i'n golwg ni ohono ti edrach yn ddryslyd. Arglwydd bod ni'n ansicr, bod ni'n methu gweld y ffordd o'n blaenau ni. Diolch dy fod ti yn dy ras wedi datgan lawar gwaith drosodd yn dair. Pwy wyt ti? Fel Duw tragwyddol, a sut y byddi di yn gweithredu, yn mynd o'n blaenau ni, a bod ni hyd yn oed yn gallu dibynnu ar addewid hyfryd yr arglwydd Iesu. Y bydd o hefo ni yn wastad hyd ddiwedd amser. Ac o Dduw, da ni yn cydnabod bod ni angen yn atgoffa yn wir, bod ni yn dyheu am gael profi mwy o dy hyfryd bresenoldeb di. Yn bywydau. Yn enwedig pan ydym ni yn dy brofi di yn bell. Arglwydd bod ni ella'n edrach yn ôl ar y gyfnod yn bywyd lle da ni'n meddwl oedd yr arglwydd mor agos, ond dwi ddim yn teimlo felly rwan. Yn yr amgylchiadau hynny, nid i'n helpu ni arglwydd i ymddiried ac i beidio anobeithio. Ond yn hytrach i ni ddod ata ti mewn gweddi, mewn mawl, hyd yn oed mewn dagra, a gofyn arglwydd bydd yn noddfa cynerth i ni. Achos dyna pwy wyt ti, ond da ni eisiau cael yn cadarnhau yn y gwirionedd hwnnw i ni'n hunin yn y sefyllfaoedd ydyn ni'n ei wynebu. Arglwydd, helpa ni dyfoli di felly, trwy dysbryd, helpa ni i fyw bywydau lle ydyn ni yn chwilio am sut rwyt ti ar waith. Fel y clywson ni o dy ddarlleniad di, o'r darlleniad o dy air di, arglwydd Iesu, mi wyt ti wedi'n dysgu ni ynglyn â teyrnas Dduw. Da ni'n gofyn arglwydd y byddwn ni'n gallu gweld yn gliriach trwy arweiniad a dy ddoethineb di. Bod yn profiad ni, bod arglwydd y negeseuon da ni'n gael o'r byd weithiau yn gallu trio'n perswadio ni dy fod ti yn Dduw sydd wedi anghofio amdano ni. Ella dy fod ti yn Dduw sydd ar waith mewn llefydd eraill ond ddim yn plith ni. Helpa ni i sylweddoli nad ydy hynny'n wir. Duw byw wyt ti. Duw sydd yn parhau i fod ar waith. A dy fod ti, ysbryd sanctaidd, ddim wedi cilio oddi wrtho ni. Arglwydd Dduw, da ni yn gofyn felly y byddi di yn trigarhau, y byddi di ar waith yn rymus trwy dysbryd ar yn heneidiau ni, arglwydd y byddi di'n wir, nid yn unig ar waith yn plith ni, ond y byddi di ar waith ymhlith yr rhai da ni yn gweddio drostyn nhw. Yn aelodau'n teulu, yn ffrindiau, yn bobl ella yr ydyn ni yn gweddio amdanyn nhw achos bod ni'n gwybod bod eu sefyllfaoedd nhw mor arswydus. Da ni'n gweddio arglwydd am eneiniad ar dy air di, lle bynnag mae o'n cael ei bregethu ar hyd a lled Cymru heddiw, ond hefyd ar hyd a lled y byd, achos da ni'n gwybod bod eglwys di yn eglwys lle nad ydi ffinia cenedl yn stop i ddihi. Ac yn wir, yn gorff rhyngwladol lle mae yna bobl o bob cenedl llwyth ac iaith wedi dod yn un corff yng Nghrist. Arglwydd, da ni'n gweddio y bore yma am reion plith ni, yr ydyn ni yn gwybod sydd yn wynebu amgylchiadau anodd, am amrywiol resymau. Rhei yn brwydro yn erbyn afiechyd, ofna, rhei arglwydd yn ansicr, rhai yn cychwyn cyfnod newydd yn ei bywydau, da ni'n meddwl am Owain yn cychwyn yn y brifysgol, ac arglwydd da ni'n gofyn y bydd yr hyn da ni wedi ganu amdano fo, dy warchod di yn amlwg i bob un ohonyn nhw. Ac yn wir, y byddi di yn cynorthwyo ni arglwydd i fod yn ofalgar, i edrach allan am sut ydyn ni'n gwneud, i fod yn anogaeth, i fod yn gysur, i fod yn ofalus o'n gilydd, achos felly wyt ti di'n dysgu ni i fod fel dy bobl di. Yndan da ni'n mynd i wneud camgymeriadau. Yndan da ni'n mynd i frifo'n gilydd heb drio, arglwydd maddau ni am hynny. A cynorthwya ni i dyfu i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu mewn gair a gweithred. Da ni diolch yn Iesu Grist bod gynnon ni un nad ydyn ni byth yn mynd i gyrraedd pen draw lle da ni wedi gorffan i foli fo a diolch iddo fo mae'r hyn mae wedi wneud droston ni. Cynorthwya ni felly yn mawl, yn gwaith,
yn yn gweddi, yn yn addoliad trwy'n bywydau ni gyd. A maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni ofyn hyn oll, yn enw ac yn heiddiant, i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, fel o'n i'n deud yn gynharach, mae'n ddechrau tymor. Mae'n ddechrau tymor newydd, ac felly da ni'n dod i routines newydd i rei ohono ni. Dwi'n meddwl bod na neb wedi cychwyn ysgol newydd, ond dwi'n gwybod am Owain sydd wedi cychwyn yn y brifysgol, a dwi'n gwybod am nifer sydd wedi symud i flwyddyn newydd. A dwi'n siŵr, yn yr cyfnod cyntaf yna, lle mae yna gychwyn newydd, mae yna rhywun yn mynd i roi rhyw fath o anerchiad. Dyma beth sy'n mynd i ddigwydd rwan yn blwyddyn 8, neu blwyddyn 9. Dwi'n siŵr bod yna gyflwyniad yn mynd i gael ei roi yn y brifysgol dros yr wythnosau nesaf. Dyma beth sydd o'ch blaenau chi, fyfyrwyr. Dyma sut mae o'n mynd i edrych. A dyna pam dwi am i ni ystyried dysgeidiaeth Iesu Grist y bore yma. Achos fel o'n i'n deud, mae'n dymor newydd i ni, yn dydy. Dymor newydd i ni hefo clwbiau, hefo ysgol Sul, hefo yn gweithgareddau ni yn dod yn ôl i swing o bethau. Ac felly mae'n bwysig i ni gael yn disgwyliadau yn y man cywir. Be da ni'n gobeithio amdano fo? Ac yna bod dysgeidiaeth Iesu Grist i siapio y disgwyliadau hynny. Ac i fod yn anogaeth i'n gweddiau ni am y tymor nesaf yma, achos pan ydym ni'n gwneud pethau fel eglwys, mae'n angenrheidiol bod gweddi yn gefndir i'r cyfan yn dydi. Da ni'n credu bod cwbl sy'n ni'n neud ydy jyst troi fyny a mae pob peth yn iawn. Hynny ydy, da ni isio sicrhau bod gweddi yn amgylchynu pob peth ydym ni'n neud, nid yn unig yn bersonol, ond yn sicr fel eglwys hefyd. Felly, dewch i ni ystyried y dysgeidiaeth Iesu Grist yn y ddwy ddameg fer yma i weld be mae o yn ddysgu i ni. Da ni'n cychwyn hefo y ffaith hyfryd bod Duw ar waith pan da ni ddim. Mae Duw ar waith pan dyda ni ddim. Ac meddai Iesu, penod 4 Marc, adnod 26 di hyn, ac meddai Iesu, fel hyn y mae teyrnas Dduw, bydd dyn yn bwrw'r had ar ddeiar ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd, a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwir ef. Mae'n ddarlun gwych, dydy? Mae Duw yn gwneud y gwaith pan da ni ddim yn dall beth sy'n digwydd. Adnod 27 yn Saesneg, though he does not know how. A mae yna gysur hyfryd i ni yn fanna. Mae Duw yn mynd i wneud ei waith pan da chi a finna ddim ar yn gorau, ond hyd yn oed yn fwy na hynny, pan da ni methu gweithio. Achos y darlun ydy bod ni'n cysgu ynddo. Pan mae'r ffermwr yna sydd wedi rhoi yr had yn y ddaear yn cysgu, eto mae Duw yn parhau i fod ar waith. Mae fwriadau fo yn dod i'w pen draw. A mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n meddwl, i ni yn byw yn cyfnod ni, mae'n hawdd i ni golli golwg arno fo'n dydy. Achos da ni'n byw mewn byd lle mae yna esboniad i bob peth, does? Da ni'n gwybod pam mae pethau'n digwydd. Mae gennym ni dechnoleg, mae gennym ni wyddoniaeth, ac gan amla, os ydy rhywbeth ddim yn gweithio, y peth cyntaf da ni'n neud ydy, da ni eisiau gwybod pam. Pam di hwnna'n yn gweithio? Pam dydy y projector? Mae o'n reddf yna ni'n dydy, sydd yn gallu gwneud ni i deimlo'n anghysurus iawn pan mae pethau'n digwydd, a da ni ddim yn gwybod pam. Ond i genedlaethau o'n blaenau ni, mi oedd yn rhaid iddyn nhw fod yn llawer mwy cyffyrddus, hefo bod pethau'n digwydd, ac oedden nhw ddim yn gwybod pam. Hyd yn oed ffermwyr. A dyma gyd-destun Iesu Grist yn dysgu, ynddo. Mae'r ffarmwr yma'n rhoi i'r had yn y ddaear, mae o yn mynd ymlaen i wneud pethau eraill, a mae yna rhywbeth yn digwydd. Dwi'n cweit yn deud mae yna magic yn digwydd, ond mae yna rhywbeth yn digwydd, a dydy o ddim yn gwybod sut a phryd a pham mae hynny'n digwydd, ond mae o'n gweld canlyniad hynny. Yn union rhyw fath i ni pan ydym ni'n ystyried teyrnas Duw. Mae yna gymaint o ddirgelwch yn ymwneud â sut, a phryd, a pham y mae Duw yn gweithio, ond mae o yn gweithio. Mae o yn gweithio pan ydym ni yn edrych ar y sefyllfa a da ni'n deud, os am byd yn digwydd yma. Mae o'n gweithio pan ydym ni ddim hyd yn oed yn ystyried teyrnas Duw ac an meddyliau wedi llenwi a pethau ni.
A mae'n bwysig i ni gael yn atgoffa hynny, jyst o ran cyflwr yn calonna ni'n hunan, a sut ydym ni'n yn delio hefo siomedigaeth, yn delio a rhwystredigaethau, yn enwedig pan ydym ni'n meddwl am waith yr efengil yn cyfnod ni. Drost yr ha, mae Gwenno wedi bod yn tynnu'n nghoes i, achos dwi wedi bod yn dangos lot fawr iawn o ddiddordeb mewn sychu dillad ar y lein. Wel, y rheswm pam ydy, dwi'n gweithio o adra, a wedyn dros yr ha, pan mae Gwenno a'r plant wedi bod yn mynd i lefydd, hwnna di'n nghyfrifoldeb i wedi bod. Felly, dwi'n checio tywydd, gwych, dim glaw, dwi'n rhoi dillad ar-lein, a wedyn dwi'n mynd i'r stydi a dwi'n gweithio. Sydd yn gret, tan ar yr adegau achlysurol, dwi'n clywed sŵn ar y ffenest. A dwi'n sbïo trwy'r ffenest, a dwi'n gweld glaw. A na i fod yn onest efo chi, dydw i ddim yn ymatab yn y ffordd y dylswn ni, dwi'n flin. Achos dwi'n fel, hold on, dwi wedi checio'r tywydd, dwi wedi rhoi y dillad ar y lein, di glaw ddim i fod i ddod rwan. Dyna dwi'n dweud, dyna dwi'n feddwl. A wedyn dwi'n brysio. Ond dwi'n gweld yr agwedd yna fi'n hyn, di hyn ddim i fod i ddigwydd. Nid dyma'r drefn. Pa mor aml da ni'n gallu bod felly hefo gwaith Duw yn bywydau ni neu mywydau pobl eraill? Dwi'n gwybod amdano fo, fel gweinidog, dwi'n gallu bod yn ddiamynedd, dwi'n gallu bod yn rhwystredig, dwi wedi gwneud hyn a hyn, dwi wedi gweddio pam nad ydy pethau'n digwydd. Ond da ni ddim yn delio hefo fformulas gwyddonol pan ydym ni'n sôn am y Duw byw na dan. A mae'r darlun mae Iesu'n ei roed yn fama i fod yn rhoi hyder i ni wrth weddio bod Duw ar waith pan dydyn ni ddim, ond hefyd i'n gwarchod ni rhag biogi. Achos bod yr ffermwr yma wedi rhoi'r had yn y ddeiar ac yna'n cysgu'r nos ac yn codi'r dydd, mae o wedi rhoi'r had yn y ddeiar. Mae o wedi gwneud ei waith, yn dydi? Ac felly'r un fath i chi a fi'na, bod gynnon ni hyder yn y ffaith bod Duw ar waith pan nad ydyn ni, mae rhaid i ni chwarae'n rhan. Mae Duw yn galw ni i hau'r had, i rannu'r efengil, i weddio, i fod yn ffyddlon trwy fyw yn gydnaws a gair Duw yn ufuddhau i Iesu Grist. Dydy dysgeidiaeth Iesu yn fama ddim yn annog neb ohono ni ddeud, wel, sy'n eisiau chi wneud dim byd rwan, na? Mae gynno ni yn rôl i chwarae, ond mae'n rôl gyfyngedig yn dydi. Nid y ffermwr sydd yn sicrhau tyfiant yr hedyn. Mae gynno fo rôl bwysig oes, rhoi'r had yn y ddeiar, ond Duw sy'n rhoid y tyfiant. Duw sydd yn sicrhau y broses yna sydd yn digwydd pan mae o ddim yn gwybod am y camau yna sydd i'w cymryd. Da ni gael hyder oherwydd mae Duw ar waith pan nad yda ni, achos da ni'n sôn am deyrnas Dduw, a mae deyrnas Dduw yn adlewyrchu pwy ydy'r arglwydd yn dydi. A pan ydych chi'n clywed am y ffermwr yn cysgu'r nos ac yn codi'r dydd, mi nes i feddwl yn syth am Salm 121. Da ni yn gorfod cysgu yn dydyn. Chi'n meddwl amdano fo, da ni'n creaduriaid eitha inefficient yn dydyn. Achos faint maen nhw'n dweud, treian o'n bywydau ni, da ni'n gorfod cysgu a peidio gwneud dim byd. Ac os nad ydym ni'n cael y cwsg yna, mae pethau da ni'n drio wneud wedyn yn mynd yn giamu iawn. Ond mae'r ffaith bod ni yn gorfod treulio treian yn bywydau ddim yn gwneud dim byd, yn dangos bod ni'n dibynnu ar Dduw i'n cynnal ni ac i sicrhau pob peth. A be mae'r Salm 121 yn dweud? Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. A mae'r salm honno'n gorffan hefo, bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Mae gennym ni'n rôl i chwarae, oes. Ond ar ôl i ni wneud yn gwaith, ar ôl i ni rannu'r efengil hefo ffrindiau, teulu, cymdogion, da ni wedyn yn trystio'r cyfan i'r arglwydd ac yn gweddio i fod o yn gwneud i waith. Un dyfyniad o hanes yr eglwys dwi wedi ddefnyddio sawl gwaith, achos mae o'n ddyfyniad sydd yn dod â lot o gysur i weinidogion yr efengil, ydy geiriau ddudodd Martin Luther. Martin Luther yn ddiwinydd enwog o'r Almaen,
ac un o'r bobl oedd yn allweddol yn y diwygiad protestanaeth. Achos mi nath o gychwyn gofyn cwestiynau am y Gristnogaeth babyddol oedd o'i gwmpas o, a mynd yn ôl i'r Beibl a dweud, ydyn ni'n credu be mae'r Beibl yn ei ddeud? Go iawn. A dwi'n mynd i rannu dyfyniad efo chi gan Martin Luther. Saesneg, mae o wedi cael ei gyfieithu, dwi'n dychmygu na Almaeneg oedd o yn wreiddiol. Ond dyma be ddudodd Martin Luther yn edrych yn ôl ar ei gyfraniad o i'r diwygiad protestanaeth. I simply taught, preached and wrote God's word. Otherwise, I did nothing. And while I slept or drank Wittenberg beer with my friends Philip and Amstorff, the word so greatly weakened the papacy that no prince or emperor ever inflicted such losses upon it. Mae hwn yn ddyfyniad sydd yn dangos lot am Martin Luther a'i gymeriad o. Ond dychmygwch bod dyn mor ddylanwadol a hynny, dyn oedd yn elyn mawr i'r babyddiaeth achos be oedd o'n ei wneud, yn gallu dweud, cwbl nes i wneud oedd pregethu. Cwbl nes i wneud oedd hau'r had, cyflwyno'r gair, a Duw nath wneud y gwaith tra o'n i'n cysgu ac yn mynd i'r pub am beint efo'n ffrindiau. Wel, mae hwnna'n gysur mawr i bob gweinidog sydd yn cyflwyno'r Efengil, achos oes mae eisiau ni wneud yn gwaith. Oes mae Duw yn galw ni i gymryd yn rôl ni'n ddifrifol, ond nid ni sy'n gallu gwneud pob peth. Diolch i'r arglwydd am hynny. Fo sy'n gwneud y gwaith, fo sy'n dod ar twf, fo sy'n dod â phobl o fod yn farw'n ysbrydol i fywyd yn Iesu Grist. Be da ni angen wneud ydy chwarae yn rhan fel pregethwyr, ond hefyd fel Cristnogion, yn bod yn dystion i Iesu Grist, yn dibynnu ar Dduw yn gwneud y gwaith. Ond nid yn unig mae Duw ar waith pan nad yda ni, mae'r ddameg hefyd yn dysgu ni bod gan Dduw i amserlen ei hun a bod o'n gwneud i waith graddol ei hun. Adnod 26, 27-28, ac meddai fel hyn y mae teyrnas Dduw, bydd dyn yn bwrw'r had ar y ddeiar ac yna'n cysgu'r nos a chodi'r dydd, a'r had yn egino ac yn tyfu mewn modd na sgwyr ef. Ohoni ei hun y mae'r ddeiar yn dwy'n ffrwyth, os ylwch ar y drefn, eginyn yn gyntaf, yna tywysen, yna yd llawn yn y dywysen. A phan fydd y cnwd wedi ei ddifedu, y mae'n bwrwyddi ar unwaith a'r cryman, gan fod y cynheuaf wedi dod. Mae'r disgrifiad yma yn atgoffa ni bod Duw yn gwneud ei waith ac yn gwneud ei waith mewn trefn arbennig. Chybod pan o'n i'n siarad efo'r plant ac yn gofyn i'r plant sut oedd Iesu Grist pan gafodd ei eni'n fabi? Bach neu mawr? Wel bach, achos bach ydi babis ynde. Ac yna maen nhw'n tyfu. Ond mae'r ddameg yma'n atgoffa ni pam mae Duw ar waith yn ei deyrnas, felly mae'r gwaith yn mynd yn ei flaen. Mae o'n mynd fel ac yma Duw yn trefnu y broses honno. Ac felly, y wers i ni ydy bod ni angen bod yn amyneddgar bod Duw yn gwneud pethau yn ei amser ei hun. Yn dilyn ei amserlen ei hun ac nid yn ôl yn hamserlenni ni. Ac os ydych chi wbath tebyg i fi, ydych chi'n gallu bod yn eithriadol o ddi amynydd. Wrth i fi baratoi a meddwl am y damhegion yma lle mae Iesu'n sôn am blannu hada a cael twf, mi nath o atgoffa fi o'r cyfnod hwnnw yn ystod y lockdown cynta pan nes i gychwyn garddio yn Llansannan. Ac fi'n bod yn fi, nes i brynu chydig bach o lyfrau gynta, i wybod be o'n i fod i wneud, a wedyn prynu'r hada, a dwi'n meddwl na radishes oedd y peth cyntaf nes i blannu. A nes i blannu nhw hefo'r genod, a siŵr o fod am wsnos gyfa wedyn, o'n i'n mynd ac o'n i'n mynd i edrach bob dydd ar lle o'n i wedi plannu nhw. A dim byd. A wedyn, am yr ail wsos, ella ddim cweit mor bob dydd, ond o'n i'n mynd i'r un lle, ac o'n i'n plygu lawr, a dim byd. Ac ar ôl chydig nes i fel, o, di o'm di gweithio. O'n i wedi plannu nhw'n lle wrong. Oedd y tywydd yn anghywir, neu oedd hi'n amser o'n i wedi gwneud yn rhy gynnar yn y tymor. A wedyn nes i golli diddordeb. A mynd ymlaen i wneud rhywbeth arall. A wedyn ymhen wythnos, dwi'n meddwl, ella bod yna 2-4 wsos di dod,
Wel, mae rei yna chi sy'n arddwyr yn mynd i ddweud, dwi'n gwybod pa math o radishes o gynno fo. Ond nes i mynd i chwilio, nes i jyst digwydd bod yn yr ar a meddwl, wy, mae rhyw dan bach gwyrdd yma na, beth yw na? Ma di dod o'n illa, medda fi wrtho fi'n hyn. A wedyn, o na, di ddim di dod o'n illa, na di. Does na ddim byd sydd yn sbrowtio o'r ddeiar wedi dod o'n illa, mae yna rhywbeth di digwydd cynt, jyst bod ni ddim wedi weld o. Mae'n ddadlennol, dwi'n meddwl, bod Iesu yn defnyddio yr hadyn yma ac yna yr hedyn mwstad fel disgrifiadau o ddiw ar waith, yn dydy? Achos mae yna broses a mae yna wastad elfen o ni methu gweld beth sy'n digwydd. A mae hynny di'n haro fi oherwydd mae'n sôn am rhywbeth byw ac mae rhywbeth byw yn datblygu, yn ddynamic. Dydy o'm yn static. Ac felly pan da ni'n meddwl am waith Duw, mae rhaid i ni fod yn ymwybodol bod o'n rhywbeth sydd yn datblygu, bod o'n fyw, a bod yna dymchora yn mynd i fod. A nid dim ond yn yr damhegion yma, da ni'n gweld hynny, nac i? Meddyliwch pam mor aml mae Crist neu'r Beibl yn disgrifio y bywyd ysbrydol neu yr eglwys fel rhywbeth byw. Meddyliwch am Iesu yn deud, mae fi yw'r wir wynwydden, chwi yw'r canghenna. Mae o'n ddarlun byw o rhywbeth yn tyfu, yn dydy. Neu meddyliwch am y darlun arall yn y Beibl o yr eglwys Gristnogol fel corff a Iesu Grist fel pen. Neu Salm 1, yr un sydd yn ymhyfrydu yng nghyfraith Duw, y disgrifiad. Salm 1, adnod 3, y mae fel pren wedi blannu wrth ffrydiau dŵr ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Eto, rhywbeth organig, rhywbeth byw, rhywbeth yma na fywyd wastad yn mynd i fod yno fo, ond mae sut mae hwnna'n edrach yn mynd i fod yn raddol mewn cyfnodau. A nes i gael yn argyhoeddi wrth baratoi, gymaint yma nisgwyliadau fi isio i Dduw wneud rhywbeth dramatig rwan. A da ni weithio'n gallu gweddi, o mae hynny'n iawn, dydy. Mae Duw yn dduw holl alluog ac yn gallu gwneud gwirthia, ond ydy'n gweddia a'n disgwyliadau ni wedyn yn groes i'r patrwm neu'r darlun mae Iesu wedi roed. Lle da ni yn dilyn mwy o ddiffyg am ynaf ni'n hunin, a'n profiad ni o gael beth da ni isio rwan yn y byd yma. Lle mae Duw yn dweud, ond os ydych chi'n arddwr, mae rhaid chi fod yn fwy amyneddgar. Di ddim wedi bod yr ha gorau o ran tywydd, na di? Ac yn sgil hynny, chafon ni ddim cyfle i gael barbecue yn tu ni. Siom. Ond, mae rhaid bod yna chydig bach o haul wedi bod, achos yn ystod yr ha, nes i weld clip fideo bach ar wefan BBC gan y cogydd Chris Roberts. Mae Chris Roberts wedi bod yn gwneud rhaglenni coginio ar S4C. Bwyd epic Chris ac yn y blaen. A cofi ydi o, a i arbenigedd o ydi, o'n i'n mynd i ddweud llosgi pethau, dyna mynd deg, i arbenigedd o ydi coginio pethau hefo tân, barbecues ydi fyd o. Ac o'na glip bach, dwi'n gofio, ryw funud a hanner o Chris Roberts yn cael ei gyfweld gen rhywun. Ac y cwestiwn oedd, be ydych chi fod i wneud hefo barbecues? Neu be ydych chi fod i osgoi hefo barbecues? A dyma Chris yn deud, wel, a mae gynno fo ddyfyniadau bach bachog os ydych chi'n edrych ar ei raglenni fo. Ac oedd yn deud, na i ddim gwneud yr acen cofi. Rhag ofn bod yna gofis yn edrych ar-lein. Yr un peth dwi wastad o ddeud ydy, low and slow ydy'r ffordd ymlaen. Achos os ydych chi'n cael tân mawr a fflama mawr, ydych chi'n mynd i losgu'ch bwyd. Ond os ydych chi eisiau barbecue a cael y blas yna trwy'r cig i gyd, low and slow, coginio dros 8 awr. A mae'n elfen lle mae Iesu Grist yn fama'n dysgu dyna waith Duw, low and slow. Mae o'n dod yn raddol a mae o'n dod yn amser Duw. Felly i ni, be mae o'n yn ddysgu ni ydy, mae rhaid i ni fod yn amyneddgar, ond mae rhaid ni beidio colli golwg ar y ffaith bod Iesu wedi'n paratoi ni ar gyfer y daith hir yna hefo fo. Pan ydyn ni yn flaenedig? Pan ydyn ni'n rhwystredig efo'n twf ysbrydol yn hynny, neu hefo pobl yr ydyn ni wedi gweddio drostyn nhw am flynyddoedd? Sy'n isio i ni feddwl, o dyna fo wan, mae Duw wedi rhoi give up, neu di Duw ddim yn mynd i fod ar waith.
pan mae Duw yn gwneud ei waith, mi fydd o'n dod yn ei drefn ei hun. A da ni ddim yn gwybod pryd. Ond mae gennym ni addewidion hyfryd yn does. Yr adnod da chi i gyd, mae'n siŵr yn gyfarwydd â hi, Paul yn deud yn Philippiaid 1, adnod 6. Ac rwyf yn sicr o hyn, y bydd i'r hwnna ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist. Ella bo chi a fi heddiw mewn cyfnod lle da ni'n teimlo dwi ddim yn tyfu rwan. Dwi'n stryglo rwan. Ond bosib bod Duw yn dangos rhywbeth i chi yng nghanol eich strygl sydd yn mynd i arwain at stwf na fysa chi'n gael os da chi'n nghanol bywyd braf rwan. Dyna batrwm yr ysgrythyr. Trystiwch yn amseru ac yn gwaith graddol Duw. A fel y clywson ni yn y gwasanaeth bedydd wsos dwytha, pan mae Iesu eto ar ddamhegion eraill yn sôn am ddafad golledig, mae yna lawenydd yn y nefoedd pan mae yna sawl pechadur yn edifarhau? 1. Felly, bod ni yn gweddio arglwydd, da ni eisiau gweld tywalliad nerthol yr Ysbryd Glân, da ni eisiau gweld lot o bobl yn dod i ffydd. Peidiwch â dibrisio pan mae yna 1 yn troi at Grist. Os ydy'r angylion yn llawenhau, pam na ddylsa ni fod yn gwneud? A deud mae Duw ar waith, mae teyrnas Duw yn cynyddu yn ei amser o. Peidiwch â stopio gweddio ar ei Dduw gwneud pethau mawr, ond peidiwch a mynd i'r fath radda yn pwyso ar hynny nes bod ni yn dibrisio gwaith llai. Dio ddim waith bach byth na di. Gwaith llai Duw yn yr presennol. Ac yn ola, a da ni yn neidio wan i'r dameg yr hedyn mwstad. Cofiwch wers yr iceberg. Cofiwch wers y mynydd rhew. Be maen nhw wastad yn dweud am icebergs? Da chi'n gweld faint ohono fo? 10%? A 90% yn anweledig. Dyna be mae Iesu'n dweud efo dameg yr hedyn mwstad. Peidiwch a rhoi eich sylw i gyd i be da chi'n weld ar hyn o bryd. Mi allith o edrach yn ddi-nod iawn, ond yn amser Duw mae'r pethau di-nod yna'n gallu bod yn eithriadol o arwydd a cael. Peidiwch â dibrisio yr weddi fer, yr darlleniad byr, yr sgwrs bach syml da chi'n gael hefo ffrind. Mae Duw yn gallu defnyddio'r pethau bach yna sydd i ni'n ymddangos yn ddim byd i wneud i waith tragwyddol o yn y pen draw. A dyna eto i batrwm ond cychwyn o lefydd bach iawn. Mae Duw yn dewis Israel, nid achos bod ti'n genedl impresif, ond achos bod ti'n llai na'r cenhedloedd eraill, a trwyddi hun mae o'n mynd i ddangos i fawredd o'i hun. Meddwch am ddisgyblion Iesu Grist. Oedden ni'n sôn nos Wener yn Selar am Pedr fel disgybl. Wel, mae trac record Pedr fel disgybl yn gymysglyd iawn yn dydy. Fodd yr un nath wadu Iesu Grist, fodd yr un nath drio stopio Iesu Grist rhag mynd i'r groes, fodd yr un hyd yn oed fel apostol sydd yn cael cerydd cyhoeddus gan Paul, ond eto, fod i'r un mae Duw yn ei ddefnyddio i fod yn un o gongolfeini yr eglwys wrth iddi hi gychwyn. A hyd yn oed yn yr hyn da ni'n ei gyflwyno, yn yr gair am Dduw yn achub trwy Iesu Grist yn cael ei groesoelio, mae'r byd yn mynd i ddweud, di hwnna'n stori dda, di hwnna'n newyddion calonogol i neb, dyn yn marw ar groes. O be mae'r Beibl yn ddysgu ni? O blegu dy gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar lwybr colledigaeth, ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. Hyd yn oed pan da ni'n cyflwyno'r efengil, mae yna rei pobl yn mynd i droi trwyna, mae yna rei pobl yn mynd i feddwl bod ni'n hirts. Peidiwch â digaloni, trwy y ffolineb yna o gyhoeddi neges, mae yna lot o bobl ddim eisiau glywed, yma Duw wedi achub pobl, a'r unig ffordd yma Duw yn mynd i achub pobl i'r dyfodol, mae rhaid i ni wneud yn gwaith hefyd. A rhodio yn ôl ffydd, nid yn ôl golwg. Achos mae'n hawdd i ni edrach ar gyflwr yn eglwys ni, cyflwr Cristnogaeth yng Nghymru, a torri'n calon yn dydy. Ond mae'r damhegion yma yn pwysleisio i ni, ond be mae Duw yn ei wneud? Ydy Duw wedi stopio gweithio? Na di.
Os da chi a fi yn fama heddiw yn caru'r arglwydd Iesu Grist, nid yn doethineb ni sy'n gwneud hynny, Duw sydd ar waith yn eich bywydau chi a fi, felly mae ar waith. Ydy'r ysbryd glân wedi gadael Cymru? Na di. Pam? Achos mae yna bobl yn dod i ffydd heddiw. Achos da ni yn gweld pethau yn y Beibl, nid doethineb ddynol sydd yn ei roed o i ni, Duw sydd trwy ysbryd yn dangos gogoniant Iesu Grist i ni. Mae'r ysbryd ar waith. Ydyn ni eisiau chwanag? Wrth gwrs bod ni eisiau. Ond, mae rhaid ni gofio bod Duw yn gweithio yn y dirgel, bod Duw yn gweithio yn ôl i amserlen ei hun, a pan da ni'n ystyried teyrnas Duw, mae yna gymaint yn fwy yn guddiedig i'n golwg ni sydd yn digwydd. Achos, mae'r hedyn mwstad yn fach yn tyfu. Ac pan mae o'n tyfu i fod y mwyaf o'r holl lysia, ac yn dwy'n canghenna mor fawr nes bod adar yr awyr yn gallu nythu dan ni gysgod. Darlun Hen Testament, lle mae Duw yn caniatáu genhedloedd godi nes bod cenhedloedd eraill yn gorau mynd o danu nhw, ond yng Nghrist mae teyrnas Duw yn lledaenu ar draws y byd i gyd, dydy. A da ni'n cael y noddfa yng Nghrist o nythu ynddo fo. Be di'r cymhwysiad i ni yn sydyn wrth i ni orffan o'r damhegion yma da chi'n gyfarwydd â nhw? Dwi'n meddwl y temtasiwn i ni pan ydym ni'n meddwl am deyrnas Duw ydy meddwl am bobl eraill. Meddwl am bobl ella da ni yn dyheu iddyn nhw droi at Grist. A da ni'n meddwl, wel, ydy Duw ar waith y mywyd y person yna? Pan mae Iesu yn dysgu damhegion, mae o hefyd yn rhoi cymhwysiad uniongyrchol i'r bobl sy'n gwrando arno fo. Wel, nathon ni glywed darlleniad o Marc 4:26 i 34. Ond petai ni wedi darllen chydig bach yn gynharach, adnod 23 a 24, sylwch be mae Iesu'n i ddeud. Os oes gan rhywun glistiau i wrando, gwrandawed. Adnod 24, dywedodd wrthynt hefyd, ystyriwch yr hyn a glywch. Cymhwysiad cyntaf, be mae Iesu'n ddeud am yr had yn tyfu, ydy be da chi'n neud hefo'r had da chi wedi glywed? Sut da chi'n ymatab i'r newyddion da chi wedi i glywed yn eich darllen o'r Beibl wrth wrando ar bregetha? Mae'n iawn i chi feddwl am bobl eraill a gweddion bobl eraill, peidiwch â neidio i hynna gyntaf, achos mae Duw eisiau wneud â chi a fi yn uniongyrchol trwy air. Mae eisiau dyfnhau eich cariad chi tuag at y fo, dyfnhau eich cariad chi tuag at bobl eraill, a'ch cynorthwyo chi a fi i edifarhau. Achos dyna'r broses mae o eisiau weld yn bywydau ni. Ydych chi'n siomedig yn eich hun? Dwi'n siomedig yn y fi'n hun yn aml iawn. Ond mae Duw trwy ras yn deud, tyd at Grist. Edifarha, derbyn yn maddeuant ti, derbyn yr arfogaeth dwi'n rhoi, mwyn i ti dyfu yn debycach i mi. Ia, parhewch i weddio am bobl eraill. Ond cofiwch bod Duw am ymwneud yn bersonol a phob yr un ohonom ni. Ac mae eisiau tyfu a gwneud i ni ffynnu fel canghenna sydd yn sownd i'r wir wynwydden trwy ffydd. Felly, dewch i ni fod yn barod i fod yn onast ynglyn â sut mae Duw yn gwneud i waith yn bywydau ni a pharhau i gael yn hannog, parhau i fod yn amyneddgar, parhau i ryfeddu bod Duw yn gweithio hyd yn oed pan ydyn ni ddim yn gwneud hynny. Clod i'w enw. Amen. Ydyn ni am ganu emyn i orffan y bore yma, sydd yn gofyn ar ei Dduw wneud y gwaith yna trwy yr efengil i'w deyrnas o ledaenu ledled y byd. Helaetha derfynaid y deyrnas a galwd y bobl ynghyd, datguddiad y heiddiant anfeidrol i'r eiddot i achawdwr y byd. Cwymp anghrist a rhwygau deyrnas, o brysied a deied yr awr, disgynned Jerusalem newydd i loni trigolion y llawr. Dwch ni godi i ganu.
Bendigedig fyddo'r arglwydd Duw Israel. Ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fyddai enw gogoneddus hyd byth, a byddai'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen ac amen.